Ces peb npaj lawm tag ces los tos Ab Pauv tuaj rau pog Phooj nqa rau pog yom, ces peb tseem yuav rov qab pais os, ces peb rov qab caij tsheb pais rau peb yuav mus tom Vias Cas. Ces Phooj lawv tseem sib xa mus no. Ntxawm nyob kuv xwb quaj ces mus kom tag na. Kuv tseem tau nyob ces kuv tseem quaj kiag thiab. Kuv xav tias peb tsuas puas aub no tsis yog yom, cov ntoo nrad. Ces peb pais tom Vias Cas. Peb pais tag nrho tsis muaj tug zov tsev, Phooj Lwm muab kuv zov tsev ces kuv tsis kam na, kuv vam quaj ces Phooj Lwm ntshai. Kuv xav tias koj cia tsev na, Peb los txog Taj Laj Xaub lawm no na. Peb los nrhiav mov noj rau twb 3 moos. Nkauj Seej, koj rov qab koj txoj hauj lwm los? Peb tuaj txog tom Vias, tuaj txog Taj Laj Xaub, peb tseem cia peb noj mov saum ntawd peb tau noj su yom. Ces nej noj peb tau. Tuaj txog Taj Laj Xaub ces tseem cia peb noj mov sab saud. Ntxawm cia pais saum sab plaub pais noj mov saud. Ces peb yuav caij lus pais yom, tias tus ntaiv nws puas, tus ntaiv nws nce tsis laib ces peb caij lub lij no pais, pais sab plaub thiaj li muaj mov noj. Tseem tom nqi los, nkawd tseem me lub liam tom nqi los. Pais lauj, peb pais hauv lub liam peb. Nws quaj mas nws thiaj tsis tau. Hnub no lawv kam no koj tsis paub xwb mas. 100 kis lus, twb ob tug no twb yog ob leeg. 100 no ces peb cov no yeej tsis tau. Ces pem tom no. Phauj koj tsum tias noj mov tas mam los xyuas no thiaj muaj zog los no. Noj mov tas mam los sim thiaj li paub tias nws lub plab loj los me. Tsam pliag sim tas na noj mov tas tsis haum. Peb 10 leej. Peb tseem los. Caij tsheb tuaj txog ntawd ces phauj nkawd rov ntawm pauv nyiaj lawm no. Ib Nej saib kuv mas noj saib tsis saib tib pliag tag nrho. Noj tag nrho. Ab pom zoo mab mas noj qee ab pom qee ntau. Ntau tsis ntau. Qhov no tseem niag noj niag tais qaub kib kua ntshiab. Qhov pem no ces yog Muaj Hmoo thiab Phooj Nkuab lawv, yog Laus Nkuab lawv, Muaj Hmoo tsis tau kuv neb ntawd, Muaj Hmoo, Laus Nkuab, Phooj Nkuab. Tais no nab vam na, ces peb saib pob mus qhov muag xaj lawm. Tus no noj tau ntxim qab tshaj plaws li. Tsis yog ntxim qab, nws yeej qab. Qab tshaj plaws, qab tshaj tim Meskas tim Thaib. Npauv hu koj tias yuav mus noj fawm tom tas laj xaub na yog. Nej saib, peb ib pab sib hlub plaub leeg ib tag na. Peb tseem tshuav nyiaj ntawd txog ob peb caum phav na es tsis yuav, yuav ib tag no sawv daws sib koom. Tsis nyiaj tas, nyiaj tshuav na vam tas. Nyiaj twb tseem tshuav no tiam sis yuav los sawv daws sib koom ib tag ua ke. Twb txawj los tham tub mam ab seb nyiaj tas ces noj li no tiag. Koj noj tsis koj noj ceev luaj. Noj ib yam paus tais si thiab kuv txawm hais ua tas, kuv ces xa tib pliag tag nrho kuv ces puas tseem mab mas. Koj mab mas, paus mab mas ho koj noj ceev ceev kom tas koj thiaj tias koj tsis tau noj na. Kuv twb tsis tau noj mov los zaum no. Kuv noj tsis ces nej tsis noj tas thiab no. Yog los wb txaj txaj muag wb tsis noj wb zaum ntsia nej. Li ntawd thiab. No ces peb tseem los ncig saib paj ntaub Hmoob, khaub ncaws Hmoob. Lawv ua khaub ncaws nyiam yaus coob tiag, ntau ntau li thiab, xyov coob los ntau ntau. Lawv muag paj ntaub ntau tag zog, tim no ces hlab npib, hlab sia, hlab duav li ntawd. Cov kaus mom zoo nkauj tshaj plaws li. Yog khaub ncaws zoo nkauj, khaub ncaws Hmoob. Khaub ncaws ntau ntau phooj ywg tej no xwb. Saib xauv muaj no ntau ntau pawg lug, yog zoo nkauj heev. Tim no ces ib leeg. Yog khoom nyiaj, nyiaj yog phem li no. Nej saib. Saib saw ntawm no. No ces pab no tseem los saib saw no ces phauj Nquab thiab yawg laus Nquab thiab lawv twb los hauv no thiab. Ces lawv tsis neej ces lawv tsis saib ces lawv nyob nws tej no, peb poj niam los saib. Qhov phauj no tseem saib qhov ncaws Hmoob tau los li thiab. No ces phauj nkawd yuav kiag ib txoj ntawd. Yog kuv yog nyiaj, yog ib txoj sai nyiaj. Ces tas 7 xees na, ib txoj no 7 xees ces yog nyiaj dollar ces ib txoj yog 41 dollar. Ces nws tseem tshuav ntawd cia khwm coj tuaj muab pauv yuav txoj sia los tuaj pauv nyiaj. Peb yuav txoj sai rau phauj nkawd tas ces peb tseem los rov qab los hab tom no, peb los nrhiav phauj no, phauj no tseem los saib es ntaub tau los ces peb los raws phauj no ces ho poob zoo thiab. No ces saib ntaub hab nram no. Ces lawv muaj li khaub ncaws zoo nkauj tiag tiag li, khaub ncaws Hmoob mas thiaj txawj zoo nkauj tiag tiag. Hab tim no yog xauv Hmoob zoo nkauj kawg li thiab. Ces peb nqis los sab hauv no ces peb tseem los saib hnab saib khau no. Kuv thiab ho. Qhov no mus lawm kawg. Ces pais na, peb mus rau lub tab laj sab tim no, lub tim no yog lub tab laj xauv tshiab no, ho tim no lub qub ces peb noj mov tas ces peb los rau sab tim no. Sab tim no yog muaj es txias zog ces nyaj tsis sov sov. Ces phauj lawv tseem los lawm qab hab nram no. No ces peb nqis rau sab hauv qab hauv no ces lawv muag hnab kab paus thiab muag khaub ncaws thiab muag phau no ntau tag zog li thiab na. Hnab kab paus zoo nkauj. Koj txhais. Hnab kab paus, ib co kab paus zoo nkauj xwb na. Tiam sis lawv muag kim zog lawm. Pab, yog koj zoo nkauj pom kev os, tsis muaj khuam no mas koj laj nqa os. Tam no ces lawv muag khau. Pom muag rub tes os. Nkauj Saib tias ib pliag nws muab nej rub tes nws tsis pub nej tawm los. Koj saib los. Pom mag li os. Pab saib kom ntau zog mas mam rov qab los mas. Tus tes tuav saum no nws loj loj na. Pab, koj yuav yuav los ib chim mas rov qab los yuav mus ncig thiab puag tom. Nws zoo nkauj tab sis nws tus tes loj dhau. Tus tes loj dhau. Wb tawm tsav pliag nws muab wb rub mus hauv yeej wb nti tsis dim. Nej mam nyob wb mas lwm qhov. Pab no lawv yuav mag rub tes, cia ib teg lawv puas mag rub tes yuav nws zoo nyab kab paus. Qhov wb ces wb ncig saib xwb, wb ntshai mag rub tes ces wb ncig saib xwb. Tam no ces lawv muag khau muag ub muag no thiab cov khoom zoo nkauj. Ib chim ib lub tab laj thiaj muaj los tsis muaj. Phooj Nquab ntshai Phooj Nquab khiav los thiab. Es lub lab ntawd tsis muaj cov zoo nkauj a. Saib lub lab tom no thiab mog. Ces Pov tsis nyiam cov no na. Nkawd, neb mas txhom txhom yus lab kiag los? Neb mas txhom los? Pov, nws zoo nkauj kawg tiam sis kuv tias tus tes no muaj koj hlua no. Lawv muag tsho me thiab muag khaub ncaws me ntsis ntawm no. Peb yuav nce qab saud, peb yuav lub kab paus doo paus, ces peb yuav nce mus rau qab saud lawm. Không nói lawm. Lub kab paus ces peb yuav dua. ตอนนี้ก็เช้า 6 โมงบ่ 7 โมง